Вӑл ӳнер тӗпчевҫи те, халӑх сӑмахлӑхне пухакан та, ҫыравҫӑ та. Сӑмах Раҫҫей тата Чӑваш Ен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Кондратьев пирки. Вӑл тӑрӑшнипе нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнеки наци вулавӑшӗнче пахаларӗҫ. Урам вӗҫне ҫитиччен. Чӑваш ятне, чысне ҫӗклекен тӗнче умне тухма тивӗҫлӗ кӗнеке. Ҫапла хакларӗҫ кунта пуҫтарӑннисем Михаил Кондратьев кӑларнӑ «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнекене сӳтсе явнӑ май. Юрӑ-сӑвӑ пуххине турккӑсен манипе, перссен рубайӗпе, яппунсен танакӗпе те танлаштарма пулать. Алран кайми аки-сухи, асран кайми атти-анни. Турӑран, пӳлӗхрен асли ҫук, атти-аннинчен пахи ҫук. Тӑват йӗркеллӗ ҫаврасем чӑваш халӑхӗн кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Асӑннӑ кӗнеке атте-анне, ача-пӑча, савӑнупа хурлану темисене курӑмлӑн уҫса парать. Вӑл философиллӗ кӗнеке, тутӑ тӗшӗ пек пуҫтарнӑ вӗсене, вот сарӑ тулӑ пӗрчисем пек, чи чаплисене. Ун пек пирӗн ҫаврасем чӑваш тӗпчев институчӗн архивӗнче нумай упранаҫҫӗ. Вӑл ҫавӑнта пуҫтарнӑ вӗсене. Шелепи те вӗсене пуҫтарнӑ. Хусанкайӑн тилли юррисем те ҫав, ҫав ретре тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Вот унта ӗнтӗ чи чаплӑ юрӑсене пуҫтарнӑ. «Ҫӗр ҫавра юрӑ» кӗнеке чӑваш тӗнчипе кӑсӑкланакан кашни ҫыншӑнах усӑллӑ пулӗ. Ӑна харӑсах виҫӗ чӗлхепе вулама пулать. Чӑвашла тата вырӑсла ҫеҫ мар, акӑлчанла та. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.